Мишо һәм Робин. Ҡышҡы ярыш. Сәләм, дуҫтар! Үәтәй, һеҙ нимә эшләйһегеҙ ул? Ҡар бабай әүәләйһегеҙме? Бигерәк шәп килеп сыҡҡан. Ярыш? Ниндәй ярыш? Ә, сана ярышы. Малайҙар, ә һеҙ ярышҡа бараһығыҙмы? Ай, әйҙәгеҙ бергәләшеп барайыҡ. Ух, өкөләр, һеҙ артыҡ шашаһығыҙ. Иғтибар, иғтибар. Эйе, ярыш башы ошонда, ә ана тегендә аҙағы. Кем финишҡа беренсе барып етә, шул еңеүсе, шулаймы? Һеҙ әҙерме? Бер, ике, еңдек! Һуҡыр сысҡан, ул яҡҡа түгел. Өкөләр, ипләберәк булығыҙ. Ой, нимә эшләргә уйлайһығыҙ һеҙ? Тейен, һаҡла! Үәтәй! Өкөләр, улай ҡыланырға ярамай. Чүп-чүп-чүп. Тейенгә ярҙам итегеҙ әле. Һеҙ бик яҡшы дуҫтар. Тейенкәй, барыһы ла яҡшымы? Ух, өкөләр, эш боҙорға ғына тораһығыҙ. Эй, эй, туҡтағыҙ! Ул яҡҡа түгел! Һин бик аҡыллыһың, Тейенкәй. Туҡтап дуҫтарыңа ярҙам иттең. Саналар ватылған. Артабан нисек ярышырһығыҙ инде? Ярышты Миша һәм Робин һинең менән бергә тамамлаһын тиһеңме, Тейен? Шәп уй! Һаҡланығыҙ! Афарин, һуҡыр сысҡан! Аха, ҡайһылай шәп ярыш! Ҡотлайым, дуҫтар!